Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu rahmatan lil alamin basyira wa nadhira. Wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan munira. Wa liyutammima makarimal akhlaq wa takmila bi mahamidas sifat. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul yatawaffakum malakul mautil ladzi wukkila bikum tsumma ila rabbikum turja'un. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, izhad wa udkhilal jannah. Sadaqallahul aliyyul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Bersyukur simappuji tenrigangka ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saba pammasena nennia akkamasena napapada engkasi sitarupa ilalenna onrongnge sikira-kira untuk bicara si dua tellu aya'na Puang Allah Ta'ala, koitopaha hadisena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mamuaregi engka ritu mancaji pappagguruang ilalenna atuo-tuongetta ri lebo'na wanuwa lino. Salawat tamappatutta simata ripattujui ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi kaminang paccappurengnge nautusu Puang Allahu Ta'ala ri lebo'na wanuwa lino napancajiwi petunjuk di dunia wal akhirah. Mamuaregi natopada engka pada mulle mittei dua tellu ampe-ampena. Natopada engka pada mulle mittei napada ilolongeng asalamakengnge ri lebo'na wanuwa lino, lebbi-lebbi paha alamangnge matti ri akhera, insyaallah. Siji selleng malebbikeng ka hadere, naiya tomatoa malebbikeng ka hadere. Engka nengka siwa wettu iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dia melakukan salat, ri wettu purana massempajang Nabitta, purai monro Nabitta ki laleng masigi situdangeng siba sahaba. Pada saat dia duduk waktu itu, tiba-tiba iyaro Nabitta dia naik di atas mimbar. Menre yase mimbara'e Nabitta. Nainappa napuang sininna sahaba'e, nakkeda, "E sahaba, ketahuilah, issengngi." Nakkeda Nabitta, "Sayatla'u alaikum min hadzal fasl rajulun min ahlil jannah." Aga bettuangenna nakkeda Nabitta napuangngi sininna sahabae, "Sahaba, sayatla'u alaikum min hadzal fasl rajulun min ahlil jannah." Engkana samatu seddi tau tama mai. Iyaro tauwe cinampaki naengka pole. Rajulun min ahlil jannah, to isi suruga matu iyaro tau. Pada hari kedua, menre si Nabitta okkoro mimbar, iya motoro napau. Nakkedai sahaba, "Ketahuilah bahwa sayatla'u alaikum min hadzal fasl rajulun min ahlil jannah." Engkana samatu tau tama mai, iyaro tau cinampa pinangka pole. Rajulun min ahlil jannah. Nah, ternyata pada hari pertama, semua sahabat waktu itu sirupa mani pakkitanna, tuli makkita lo mani babanna masigi. Karena kenapa? Dia penasaran, nigaro matu engka pole termasuk to maupe. Karena kenapa? Langsung timunna Nabitta paui makkeda rajulun min ahlil jannah. Nah, ternyata pada hari pertama, engka tongenna siddi sahabat, ternyata itu sahabat orangnya cukup biasa-biasa saja. Nattama masigi'e, nacuku kaminang mariawa, naitte iyaro sandala'na, natetengi nasaba lima ataunna, nainappa matteru mewai majjama Nabitta. Purai newa majjama Nabitta, nainappa newa maccenne majjama sininna sahabat iyaro wettu. Nah, ternyata sininna sahabat engkai lalenna masigi'e iyaro wettue sirupami naita. Ternyata iyaro engkae tau tama ilaleng masigi, naitte sandala'na, nainappa tuli nasappuru iyaro janggo'na. Samanna iko de'pa namakanja rakko-rakkona janggo'na tuli marica nataro wai jenne. Kira-kira idi majjanggo'e ripila makkomotoro tuli marica janggo'na nataro wai jenne. Coba. Pada hari kedua, nakkeda Nabitta, "Sayatla'u alaikum min hadzal fasl rajulun min ahlil jannah." Kamatu tau cinampa, cinampa pole, ternyata pada hari kedua, iya muto engka iwenni, iya muto engka pada hari pertama, iya muto engka pada hari kedua. Pada hari ketiga menre si Nabitta yase mimbar, iya motoro napau nakkeda, "Sayatla'u alaikum min hadzal fasl rajulun min ahlil jannah." Engka tu matu tau cinampa pinangka pole, iyaro te termasuk te suruga. Ternyata iya muto engka pada hari pertama, iya muto engka pada hari kedua, iya muto engka pada hari ketiga. Makanya salah satu sahabat yang paling penasaran waktu itu adalah Abdullah bin Amr bin Ash. Saya ulang. Sahabat yang paling penasaran waktu itu adalah Abdullah bin Amr bin Ash. Karena dia mengatakan bahwa ternyata ri lino mopi matanrani to isi suruga. Karena kenapa? Langsung timunna Nabitta paui makkeda rajulun min ahlil jannah, to isi suruga matanrani. Makanya Abdullah bin Amr bin As waktu itu dia mengarang cerita. Dia mengarang cerita, karangi seddi curita. Napuangi iyaro sahabat, nakkeda sahabat, saat sekarang ini iyaro nasengngia makkokoe, makkelu-keluka sibawa keluargaku, bettuangenna engka naseng masalah iya sibawa baineku. Jadi makkokoe nasengngia meloka millau izin, sarekkuammengngi mupabbaddika ri bolamu. Padahal kejadian tidak seperti itu. Ini Abdullah bin Amr bin As, dia mengarang cerita, melomi missengi mesti ada amalan yang dilakukan ini sahabat. Karena kenapa? Nomor siddi makkeda Nabitta, "Sayatla'u alaikum min hadzal fasl," engka matu tau cinampa pinangka pole. Berarti iya te gerite sempajang berjamaahna, mangala moki massempajang na alena. Apa mapa ilalenna ki masigi nakkeda upa Nabitta engka matu tau engka pole cinampa pi. Berarti iya te de' tasibawa massempajang. Yang kedua, Abdullah bin Amr bin As matanrangi te isi surugae nasaba langsung timunna Nabitta paui mesti ada amalan yang dilakukan di sahabat. Jadi dia mengarang cerita, makanya meka palabaka mabbanni ri bolamu nasaba engka masalah di keluarga. Makanya di sinilah kita mengambil satu pembelajaran bahwa itu namarigaga sitonganna Bapak, Ibu, kita mengarang cerita seumpama demi ingin tahu engka bali bolata seumpama matempo dalle'na. Nakerite dara'na mabiccu motoje. Nah, boleh kita mengarang cerita, suami beneta seumpama. Kayak ini kalau apa di benni ri bolanya, ada sarekkuammengngi engka pappagguruang untu arega nakkamalakeng pada-pada moloang nagalungnge jama, pada moloang nadara'e jama, namatempo dalle'na. Coba. Cuma yang jadi masalah ya ini, magala ki makkala cerita, tapi tidak kita mencari kebaikan. Tapi isappa mi ja'na tu. Dia dilarang. Nah, pada malam pertama Abdullah bin Amr bin As, naperhatikan iyaro sahabat yang berasal dari golongan Al-Ansar, ternyata dia mengatakan bahwa ternyata ya sahabat cukup luar biasa. Dia orangnya biasa-biasa saja. Boleh massempajang Isa itu dia gaga amalan najama, de nengka mangaji mappamula ele, lettu subuh, sempama mappamula tengnga benni, lettu ele, de nengka mangaji. Jadi naperhatikan, naperhatikan, ternyata de to namoto massempajang benni. Cuma pada malam pertama Abdullah bin Amr bin As, dia melihat kelainan. Makanya ternyata iya sahabat narampe Nabitta makkedai, rajulun min ahlil jannah, to isi suruga. Ternyata amalannya yang pertama, pura de napakkabejjengi matanna. Artinya dia tidak tidur itu malam. Pura de napakkabejjengi matanna, de natinro iyaro wennie. Narekko de napura naddampengeng sininna dosana to pura madosa ri alena iyaro essoe, coba bayangkan. Makkomottoro kira-kira, Ibu. Ko puraki napejaki bali bolata, nacerita maja bali bolae, aja tamatinro matu konni atinna ahae, narekko de'pa napura yaddampengeng sininna dosana iyaro to pura cerita. Makkomottoro kira-kira? Hah? Kaide. Bisa de aja dulu, diam sebentar. Ya, Pak, itu kan kita bosi. Ternyata ini sahabat, dia tidak tidur itu malam, narekko de'na pura naddampengeng sininna dosana to pura pembawangi alena iyaro esso. Dan ini sangat berat. Biasa engka makkeda makkomoto ya, Ustaz. Sangadinna iya pambe. Iya kombo, ko tania iya anakku, Pak. Ko tania anakku, appoku, Pak. Makanya, Bapak Ibu, pembelajaran yang paling pertama yang kita ambil, salah satu ciri-ciri tanrana to isi surugae naseng Nabitta, jangan kita saling membenci. Kamu tahu tu napalama di dalam tu Imam Nawawi tadi itu kitab Riyadus Shalihin saya sempat baca sebelum saya berangkat. Ternyata wedding moto, napalama moto Nabitta de to sewa ada sibawa bali bolata gangka tellungassomi. Maka bali bolata to umpama de to sewa ada ipuangngi. Kamu jadi kita ampe-ampemu, engka bunga-bunga, muala bawammi, makkoke tiasa, dekku memewa ko siwa ada tapi tellungasso. Gangka tellungassoe siwa ki ada dewa, makko malliwoni latihan itu Nabitta. Coba. Tapi malaki. Yang kedua, Abdullah bin Amr bin As. Pada malam kedua, Abdullah bin Amr bin As, dia melihat bahwa ternyata iya sahabat narampene Nabitta makkeda rajulun min ahlil jannah, isi suruga. Ternyata dia tidak tidur, de'na pakabejjengi matanna, de'na tinro iyaro wennie, narekko de'na pura massikkiri. Tuli narampe-rampe ro makkeda subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Selama engka sisabbu makkuling-kuling. Coba bayangkan. Makkomotoro ini to bilai ko to melo matinro. To massikkiri jolo. Hah? Coba. Makanya di dalam kitab, ada kitab tadi saya baca itu Mukasyafatul Qulub, karangannya Imam Nawawi. Bayangkan di sana Nabi Daud alaihi salam, dia duduk di satu tempat. Jadi, engka nengka siawattero Nabi Daud alaihi salam, tudangi ri seddi onrong supaya cepat kita paham, masiga itikkeng. Iyaro Nabi Daud alaihi salam tudangi ri pangka-pangkae, contoh seumpama. Dia duduk di satu tempat. Ri wettu tudanna Nabi Daud alaihi salam, dia melihat seekor cacing. Saya ulang, ri wettu tudanna Nabi Daud alaihi salam, dia melihat seekor cacing. Bahasa Bugisnya dibilang cacing. Kalindoro. Hah? Kalindoro. Ya, susah untuk saya keluarkan. Kalau di kampung itu di Leppangan, makanya itu alati. Alati, ya. Ya. Jadi, iyaro Nabi Daud alaihissalam ketika dia duduk, mita alati, dia melihat cacing. Nah, ketika cacing itu bergerak, muncul dalam hatinya Nabi Daud alaihissalam, Matti laleng ati Nabi Daud nakkeda, "E cacing, e alati, aga nagauka ko Puang Allah Ta'ala? Apa tujuan kamu diciptakan padahal engkau berjalan, degaga ajemu, detoga limammu, detoga matammu, detoga inge'mu. Wattammu mi mupake sue-sue betana, wattammu mi mupake mallelu na mujokka, naijja agako tauwe mumate bawammi." Nah, dengan izin Allah, itu cacing itu dengan izin Allah mate iyaro alati dia berbicara. Nakkeda, "Ya Nabi Allah, e Nabinna Puang Allah Ta'ala, wallah, demi Allah, pura de'na sanna mompo matanna essoe itimoreng, gangka labunna matanna essoe iwettang, musti saya bertasbih subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar 1000 kali, akka 1000 lalenna iyatu siesso." Coba bayangkan. Sedangkan alatie na dega limanna, dega ajena, dega matanna, ternyata dena palaba ilabu matanna essoe, narekko de'na mattasabbe akka 1000 lalenna siessoe. Pertanyaan sekarang, makko motoro idi to bilang? Engka aje dua narekki Puang Ta'ala, engka mata ipake makkita, engka siaga tosaki mattasabbe idi lalenna esso na siesso yonna coba bayangkan. Itulah sebabnya rajulun min ahlil jannah, tanra-tanrana tau surugae. Nakkeda Nabitta, engka matu tau cinampa pinangka pole, rajulun min ahlil jannah, tau surugae iyaro te. Ternyata pura de'na matinro iyaro wennie, narekko de'na pura mattasabbe akka 1000 nappa matinro. Coba bayangkan. Makanya itu Bapak Ibu, ada zikir, itu zikir ada tempatnya sebetulnya. Makanya pernah saya diundang itu ceramah subuh. Pernah saya diundang ceramah subuh, makkadakki macceramah yase mimbara, engka to mangaji. Mana yang lebih afdal sebetulnya ketika kita mendengarkan, pada itu umpama ko to macceramah, na engka to imonri mangaji. Itu lebih baik sebetulnya ko yengkalinga iyaro ceramah daripada to mangaji. Kenapa saya katakan tu siganggu bawammi? Macceramaki, mangaji tokki yawa, appalanna baca Koratta makurang. Meki maringkalinga, de to namannassa, makanya itu lebih baik hentikan itu pekerjaan. Yang kedua, iyatu mangajie sambarang mo wattu nonroi. Moko ki bolae ko paka-paka. Tapi ko ceramah mi tangkalinga wattu-wattu pa. Nah, makanya kalau ada yang seperti ini, ini massikkiri seumpama monri mattakabbe, kalau bisa kita hentikan saja. Karena kenapa? Iyatu sikkiri ada waktu-waktu tertentu. Yang ketiga, pada malam ketiga Abdullah bin Amr bin As. Naita iyaro sahabae termasuk to isi suruga, ternyata pada malam ketiga iya sahabae pura de'na matinro iyaro wennie narekko de'pa nabbeangngi ilaleng atinna sipa riasengnge al-ghish. Iyanaritu sipa mangoa, maciccing. De'to ga to bilang mangoa, maciccing. Gaga. Pada melo makkamassa ko mana. Imam Nawawi itu mengatakan, ulama-ulama kita itu mengatakan, yasengnge to mangoa, bahasa kasara atau maloa sumpanna. Itu gak dibilang. Tidak ada. Makanya ada satu kisah yang saya mau sampaikan. Tanra-tanrana to isi surga yang ketiga, aja ki gaga paddibola iyatu ilaleng atitta sipa riasengnge sipa al-ghish, sipa mangoa, maciccing. Kenapa? Mappammula jamanna Nabi Isa alaihi salam. Saya ulang, mappammula jamanna Nabi Isa alaihi salam sampai saat sekarang ini 2022, de'pa tu gaga tau napasalama riasengnge to mangoa. Saya ulang, de'pa tu gaga tau salama to mappunnai tu sipa riasengnge sipa mangoa, sipa maciccing. Kega buktina taitani? Nabi Isa alaihi salam ini sering kita dengar. Iyaro Nabi Isa alaihi salam engka nangka siawettu melo'i menre yase bulu. Dia mau mengadakan perjalanan yang begitu panjang. Nah, baru-baru ini yang kita lakukan biasa orang-orang Bugis itu menre yase bulu, mala bunga-bunga, bunga-bunga apa lagi namanya itu? Sudah-sudah, eh? Iya. Situla-tula egana tu napakatulu-tulu ya tu. Termasuk saya. Oh ya, boleh dong. Saya dari dulu itu di Bottae. Waktu saya sampai di sana, Tengku Imam. Kayak tadi ada ini biasa, Ustaz, maka tu paling malapa dalam hati saya, Tengku Imam. Nah, ini Nabi Isa ini bukan cerita dongeng ini. Iyaro Nabi Isa, dia mau mengadakan perjalanan yang begitu panjang supaya cepat kita paham, supaya masih kita tak, saya ambil contoh saja. Iyaro Nabi Isa seumpama meloi menre bulu yang mala cula-cula. Contohnya, hanya ini to bilai makkada amoga pale Nabi Isa maccula-cula to. Contoh supaya masih kita paham. Sebelum dia berangkat, engka sahabatna napodang. Engka sahabat, engka naseng dui muala, kopi beli bekal, loko natamballi siagi-siagi natuju. Nah, iyaro wettue pendapat pertama ada yang mengatakan ini sahabat beli gandum. Tellu natuju. Engka to makkeda tania gandum, tapi roti lagi. Nah, yang saya mau bahasakan di sini, tak usah kita ambil contoh gandum dengan roti supaya masih kita paham. Yalani contoh jalangkote seumpama. Jadi Nabi Isa melo menre ase bulu, dua sibawa sahabat bokomi tellu jalangkote. Nah, ketika berjalan Nabi Isa alaihi salam sibawa sahabat kira-kira 4 kilo, 5 kilo ke depan, iyaro Nabi Isa alaihi salam runtui seddi aju maraja. Napong iyaro sahabat, nakke sahabat, tolleppa massau-sau, tolleppa naseng apa puruki. Ada yang mengatakan pada saat Nabi Isa alaihi salam singgah berteduh, ada yang mengatakan bahwa iyaro waktu Nabi Isa alaihi salam meloi makkabbeang. Paham bahasa saya makkabbeang? Dia mau buang air besar apa air kecil. Nah, ketika dia balik dari buang air, makanya Nabi Isa napong iyaro sahabat, nakke sahabat, mappammula jokkata isalenna mulai lettu makkokkoe kurang lebih 7 kilo, 5 kilo. Apa makkadakko tellu jalangkote mubawa lettu makkokkoe 7 kilo, depa tu nangka uite makkada tellu tu mangga. Nah, ketika Nabi Isa loi makkabbeang iya sahabae, dia merasakan kelaparan, malupui. Inanre iyaro jalangkote tanpa sepengetahuan dari Nabi Isa. Jadi makanja iya kisah. Nakkeda Nabi Isa alaihi salam, sahabat, bukai gare. Begitu dibuka itu, naitai yolo kiselang iyaro sahabat, nakkeda, "Ya Nabi Allah, nangka dua mani jalangkote, na tellu mubawa." Nakkeda Nabi Isa, "Eh, sahabat, dua tomang itu. Ko tania malai, iko tu na tania ampo ya, iko ge malai." Nakkeda iyaro sahabat, "Ya Nabi Allah, aja ka tuna-tunaika. Tania dia malai, coba bayangkan." Nakkeda Nabi Isa alaihi salam, "Iya ko makko itu pale, ko tania pale iko malai, ko jokka na jadi majokka si Nabi Isa, kira-kira itu 7 kilo ke depan, 7 kilo." Temmita mani ha Nabi Isa alaihi salam seekor kucing, engka coki naita Nabi Isa alaihi salam. Itu kucing dia meninggal. Mate ro coki. Nakkeda Nabi Isa, "Sahabat, lo gare muparessai, paressai gare ro coki, mate ga to de?" Naparessai ro sahabae. Nakkeda, "Ya Nabi Allah, iya naseng olokoloe mate ni naseng, lemmani ri pammatena Puang Allah Ta'ala." Nakkeda Nabi Isa alaihi salam, "Dengan izin Allah." Kan itu kelebihannya Nabi Isa itu mampu menghidupkan orang yang meninggal, kan? Sering kita baca. Kalau saya mau kasih contoh lagi, tambah panjang. Kelebihan mukjizat Nabi Isa alaihi salam mampu menghidupkan orang yang meninggal. Nah, sebelum dia berdoa, siddimi tu pakkutana tuli mallalisu, tuli napakkoli, napakkoli Nabi Isa. Nakkeda Nabi Isa, natanya sahabat, ya, sahabat, pakanjaki ka ri paressamu, mate ka iyaro kulo. Napakkoli si sahabat, nakkeda, "Ya Nabi Allah, mate ka." Nakkeda Nabi Isa, "Sebelum saya berdoa, eloka tanaiko. Niga manre iyaro jalangkote iceddi?" Nakkeda sahabae, "Ya Nabi Allah, aja je mutuna-tunaika, tania ja malai." Nakkeda Nabi Isa, "Millau doang dengan izin Allah." Nakkeda sahabat, "Aja mupakapajjangi matammu, betona aja mupakiji matammu, dengan izin Allah, tuo mati iyaro olokolo." Dengan izin Allah itu kucing tuo iyaro cokie, nappa lari. Nakkeda Nabi Isa alaihi salam, "Eh, sahabat, muitani tanra apa-apa Puang Allah Ta'ala?" Nakkeda iyaro sahabat, "Ya Nabi Allah, luar biasa mukjizat dari Puang Allah Ta'ala." Nakkeda Nabi Isa, "Niga mala jalangkote?" Nakkeda, "Tania mala." Oke? Iyanae lao-laona ko mangoa. Nah, nakkeda Nabi Isa, ko tania pale ko malai itu jokka si. Karena 7 kilo ajokkangenna Nabi Isa alaihi salam. Nakkeda Nabi Isa, napponi iyaro sahabat, naseng sahabat. Fa iza jaa ajaluhum, okkoni datang ajalangnge he. Tibalah saatnya kita, okkoni datang naruntu matete bakketa, meninggal kita di sini. Engkaro naseng tasi, de naseng talattu koronrana ro cula-cula, ko de naseng naitikkai naseng iye tasi. Nomoro siddi de galopi, nomoro dua de tu tamaccannangi, lupa tanno mate, tak to mate bawammi. Nakkeda iye sahabat, ya Nabi Allah, asal nabi ki, illo doakki, mudah-mudahan napasalamaki Puang Allah Ta'ala nalattu ki cappa'na macokkoro tasi. Nakkeda Nabi Isa alaihi salam, sebelum saya berdoa, niga male ro dalam putih. Nakkeda iya sahabat, ya Nabi Allah, tania iya male, aja mutunai-tunaika. Nakkeda Nabi Isa, ko makkuitu pale meka millau doa. Ketika dia berdoa, nakkeda Nabi Isa alaihi salam, napponi ro sahabat, nakkeda sahabat, iyatu naseng limammu sibawa limakku, pakapejjangi bettuanna pasikarapai. Nah, maksudnya, kasih sentuh kau punya tangan dengan tangan saya dengan izin Allah. Ajjokka Nabi Isa alaihi salam berjalan dia di atas air. Lettu birinna okkoro tasie, nakkeda si Nabi Isa, "Eh, sahabat, muitani. Akuasangenna Puang Allah Ta'ala, napassalamaki Puang Allah Ta'ala, tunjukka yase wae, na deto tella, deto labu." Nakkeda ero sahabat, "Luar biasa mukjizat dari Puang Allah Ta'ala." Nakkeda, "Niga male jalangkote?" Tania male, gitu. Lao-lao na to mama. Nah, magi Nabi Isa alaihi salam tuli yacculei, selalu dimainkan. Gennai 7 kilo ajokkangenna Nabi Isa alaihi salam. Dia ambil malai tellu botolo sampai di pinggir pantai itu. Orang-orang kita ini, apa istilahnya itu, kalau di biring tasie kita pergi ammani, baru kita ambil pasir, baru dipatokko-tokko, apa namanya itu? Paham bahasa saya, kan? Tapi kalau ditokko-tokko, mancaji pada, pada modelnya bulu. Itu yang dimainkan Nabi Isa alaihi, candi. Kaka boy candi-candi Nabi Isa, tallu apa ya, waktu contoh. Saya tidak ambil air minumnya MC. Saya mau ambil contoh aja. Ero Nabi Isa alaihi salam, fokuslah di tiga botol ini. Ero Nabi Isa malai tallu lappo kassi. Nainappa makkeda Nabi Isa alaihi salam, "Eh, sahabat, perhatikan sekarang apa yang kamu lihat." Aga naseng muita makkokkoe? Makkeda ero sahabat, "Tallu lappo kassi, eh, Nabinna Puang Allah Ta'ala." Nakkeda Nabi Isa alaihi salam, "Dengan izin Allah, iya matu tallue lappo kassi, dengan izin Allah, berubah menjadi tallu lappo bulu ulaweng." Iyaro sahabat ini memang tappa acu tak acu dia. Sebelum dirubah, kade Nabi Isa napakkulisi, nakkeda sahabat, "Kak, tanaiko paccappureng itu, tanaiko makkokkoe, niga male jalangkote?" Kade sahabat, "Aga tu pura-pura kata dia male, padahal alena ro." Biasa tu mega aga-aga lanya di kampotta, alena muto tu male, alena mangaku. Makanya di sinilah kita tangkalingai. Ko tania pale ko male dengan izin Allah, aja mupakapejjangi matammu, aja mupapidi matammu, dengan izin Allah, iya matu tallu lappo kassi mancaji ulaweng matu. Pura millau doang Nabi Isa alaihi salam. Dengan mudahnya itu dirubah dengan izin Allah. Berubah tongenni mancaji tallu lappo bulu ulaweng. Dena nakkutana Nabi Isa, nakkeda niga male jalangkote. Kada bawang mani Nabi Isa, "Eh, sahabat, muitani, akuasangenna Puang Allah Ta'ala, nengka kassi berubah mancaji tallu lappo bulu ulaweng." Nakkeda ero sahabat, "Luar biasa mukjizat narekki Puang Allah Ta'ala." Dena namakkutana Nabi Isa, sahabat mani makkutana, nakkeda, "Ya Nabi Allah, nengka tallu lappo bulu ulaweng, na dua maki." Nakkeda Nabi Isa, "Sebelah kiri tawamu, sebelah kanan tari tawaku." Dena nakkutana Nabi Isa, sahabat mani tu makkutana, "Ya Nabi Allah, niga tawa tangngai?" Nakkeda Nabi Isa, "Tari tajeng iyaro to manre jalangkote." Nakkeda iyaro sahabat e, "Ya Nabi Allah, manuanu ka je tu, nakke mapapa ko." Nakke iyatu jalangkote, iya itu manre. Gitu. Cuma. Nakkeda Nabi Isa alaihi salam, Nabi suruni coba ogi. Nakkeda tawamu, tawamu to. Paham bahasa saya, tawamu, tawamu to, tawamu, tawamu memang na. Apa iko manre jalangkote ala toni. Nakkeda, iya. Tawakkal to jadi tellu lappo bulu ulaweng nappunnai iyaro sahabat, nakkeda Nabi Isa alaihi salam, sahabat, makkokkoe upakokkongi ko tellu lappo bulu ulaweng, tapi sampai di sinilah pertemuan kita. Tarona iya lekolo atau sebelah kanan, tapi dia tiko mola sebelah kiri. Makkeda iyaro sahabat, iya siseng tu kupoji. Aleleku tellu ulaweng kubawa. Nah, berpisah dia. Teppa nasiaga ittana ajokkangenna iya sahabat e tellu lappo bulu ulaweng nabawa. Sekali lagi saya katakan, ini bukan cerita dongeng. Ini cerita yang pernah terjadi. Nakkeda Nabi Isa, iya tu mulai ko. Ketika dia berjalan kira-kira nappai 10 menit nolani iyaro lalang. Iya sahabat e bertemu kedua pencuri, engka parampok. Jadi iya tu parampok e, Bapak Ibu, de'na ukkumani kampotta Pinreng nanti akan parampok. Amori zamanna Nabi Isa alaihi salam engka tu parampok. Nah, makanya iyaro dua parampok, apa ni sahabat, eh sahabat, nangka tellu ulaweng mubawa tu. Na engka motoka naseng iya dua sibawa na ega wattunna. Penna pada ko tudakki na iparampa nyawa na ibage tellu iya tu ulaweng, ciddi mualeko, ciddi tu nala sahabat, ciddi to iya. Nasaba to mangoa, makanja akkalengnge, sedangkan Nabi Isa nakkalangi maga pa iyaro parampoe, nakkeda iyaro sahabat, sahabat. Apa tellu ulawekku mega iku iya, pinna pada ko taro ka lo mali jalangkote tellu. Na yanre ta siddi-sidditta, siddi muanreko, siddi tiko, siddi to iya, pada massuki matu, makanja bagina narampa nyawa. Makkeda iyaro parampoe, iya ku iya tu pale elomu, elono. Ri tengngana laleng iya sahabatna Nabi Isa alaihi salam nakali-kali, nakai tellu jalangkote kuandi, kuanre memangngi tawaku ri pabbalu. Dua ku panrewa, tawani iyaro parampoe pura campuru racung. Jaji ko nanrei, mate manengngi tawaku sipema tellu. Makkeda topa iyaro parampoe, naponi punggawana kae punggawa. Sebelum engka matu iyaro parampoe iyaro punna ulawengnge apa tutuli, sebelum matu ibage, sebelum dia makan, napada pia sitetteki ulunna, napada mate, tak dua tak sidi tak sitangnga. Jadi pada engkai pada jokka kala maja. Dirampani nyawana massu iyaro sahabat. Nakkeda, "Eh, sahabat, dua jalangkote pada anreni apa pura natia." Nakkeda iyaro sahabat e, napajokkani sebelum dimakan itu jalangkote, ternyata yang sitetteki ulu batunna iyaro, yang sitetteki batu ulunna iyaro sahabat na bisa tiba-tiba dia meninggal. Nah, makkeda iyaro penjahae, daripada mubassir bawang jalangkote, na de nianre, tapi ku yanre yolo, nainappa ibagi dua. Pura yanre ro jalangkote, ternyata dia kembali meninggal. Makkamati amanah, engka Nabi Isa molai iyaro lalengnge. Nainappa makkeda Nabi Isa, "Eh, sininna sahabatku maddiolona iya maddimonrie, ale akkabarangeng engkani lao-laona to mangoae." Jadi, patugaga Bapak, Bu, to napasalama iya tu to mama. Iya, aku tu mega. Biasa di kali bari pamatena Puang Allah Taala to matoae, pura kali ni makkeda iyaro dara tawatu, galu lempai apa tu dilari, alani tawamu, jangan seperti itu. I'mal lid dunya ka'annaka ta'isyu abada. Sappa mui waramparang ri wanua lino, tapi aja tallupai wa'mal akhirati ka'annaka muslim. Jadi, kesimpulan Bapak Ibu, pertama, salah satu ciri-ciri tanra-tanrana to isi surugae sudah kentara memang ketika dia hidup, jangan kita suka saling membenci. Taita sahabat ini, dena matinro, narekko dena pura nadampengeng sininna to purae madosa di alena iyaro. Yang kedua, tanda-tandana to isi surugae, perbanyak kita punya zikir. Bagus itu Bapak Ibu kalau kita jadikan wirid. Misalnya wirid, ada amalan-amalan tertentu, jangan kita tinggalkan. Ini sekarang sudah bocor. Amalan saya itu, Bapak Ibu, saya tidak lepaskan itu, de kulepaskan matanna esso Juma. Kalau saya selesai itu sholat subuh, saya tidak tinggalkan saya punya tempat. Ada dua amalan saya. Pertama, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama, wa huwas samiul alim. Yang kedua, a'udzu bikalimatillahit tamma min syarri ma khalaqa. Apa maknanya itu, Bapak Ibu? Nigi-nigi to baca ya, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa huwas samiul alim. Akkatellu bawang. Tiga kali, Bapak Ibu, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menjamin, pura de nakenna ko musibah iya tu esso, coba bayangkan. Jadi ko ibaca ko ele sebelum mompo matanna essoe ketellu, baru kita baca sebelum matahari tenggelam. Jadi ko purani massempajang assara, disambungi tema iyaro ketellue, itu tidak akan dikena kita musibah secara mendadak pada-pada. Sekarang ini Bapak Ibu, jujur saja, hampir setiap malam saya selalu keluar takziah yang kalau saya bertanya sama protokol, iya megangnge kecelakaan ini. Kalau ndak salah saya itu, kemarin beberapa malam yang lalu saya di sini takziah, pas saya pulang itu ternyata ada orang yang kecelakaan di mana namanya? Di Depok, ternyata orang dari Bilaji. Iya kan? Itu Lempa. Ini malam, Bapak, ini tahun ini kayaknya ini sering saya keluar, yang paling banyak itu mati mendadak nih. Makanya berani saya menyinggung ini, sengaja saya singgung. Amalkan ini Bapak Ibu, aja tapalaba, mompo matanna essoe, sebelum kita baca itu tiga kali, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama wa huwas samiul alim. Baru kita baca itu, a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Saya berlindung dari kalimat Allah. Pole ri aga-aga meloi mappeja lo ri aliku itu, Bapak. Ya, selanjutnya sekarang saya mau menyambung itu ceramah saya di belakang. Beberapa malam yang lalu itu banyak yang sudah saya bahas. Elo kappatarui. Sekarang masalah sholat. Ya, kalau loki mengantara to mate kan? Mau disolatkan di masjid, banyak yang ikut mengantar kan? Ya, ko bunga ipanongi to matewe ri bolae. Na ibawa lo masigie, terkadang itu orang yang di belakang mega mengantar kan? Banyak yang mengantar. Pertanyaan saya sekarang, iyaro to mangantarae to mate, attama matu kira-kira massempajang to mate? Hah? Tidak. Pertanyaan sekarang, ko itanai iyaro te nakkeda ko idi matu mate, melo toki ro yassempajangi, pasti dia berteriak nakkeda manassa. Tapi kalau saya, iya makanya Bapak Ibu, kan ada hadis Nabi itu mengatakan bahwa kafa bil mauti wa'idha. Mamadaini amatengnge mancaji pappangaja lo riko tu mennang. Saya ulang, kafa bil mauti wa'idha. Mamadaini yasengngi mamadai, cuku'ni yasengngi cuku, ganna'ni ya mato. Jadi kalau kita melihat orang yang meninggal, ini makalae dio to mate. Yang sering memandikan orang yang meninggal, ko ambil pembelajaran, makanya engka toro matu nengka sewattu na iya na dio tau pada-pada ini. Kita yang sering itu pergi sembahyang, maka massempajang to mate, ambil pembelajaran. Engka matu nengka sewattu na iya to matu ya sempajangi pada-pada alena, to matu ta almarhum sumpah. Coba bayangkan. Yang jadi masalah, melo ki sempajangi ko mate ki, mate na de to me baccio massempajang to mate. Makanya itu sering saya katakan, itu keranda, tahu kan keranda? Aku lihat to mate. Di mana itu keranda tinggal? Di masjid apa di kuburan? Di masjid. Kacau. Makanya sering saya katakan itu kalau saya pergi takziah di luar, ini kalloloe, kita kalloloe monri, kita remaja, sama-sama kita remaja. Masuk waktu sholat subuh nanti, ya, kok kadang ibu imam, ibu kata di masjid, "As-salatu khairun minan naum." Ini kalloloe loki male ero kerandae. Ero pole katto mate. Tegi bawa ustaz. Bai bolana pureta. Bai bolana pureta. Kata nia je tu tolai de na sempajang amure tamanang mua. Tapodanni kau mure. Rasa pusing kai mapa ko mongka masubu. Kai angka jari aku le katto mate. Ayo apa bawa mai. Apa bawa ni kai pena pada mure. Rasa pusing ko menre memang na kiase ne bule-bule kilo mati. Aja na mate paki na paki bule. Betul apa tidak? Kita ni, kafa bil mauti wa'idha, mamadaini cuku'ni amatengnge mancaji pappagguruang. Makanya iki makalae lo mabbule to mate yang sering ikut mengantarkan jenazah, ambil pembelajaran. Kadang katoro matunang kase waktu iya mabbule iya tidak tuna bule te. Ya, kita kalau bawa mengantar tidak ada pembelajaran yang kita ambil. Makanya itu Bapak Ibu, kalau saya mendengar kabar, ko engka berita yang tadi makanya ko makara massempajang di masjid, tidak usah kita terlalu risau. Hanya naka makara massempajang kali. Patutnya kita itu ko makara massempajang mabbere jama di masjid, tiba-tiba kita mendengar bahwa dia telah meninggal, Itu ko to magala massempajang, Bapak Ibu hadirin, saya tidak pernah ragu. Kenapa? Ada hadis Nabi mengatakan bahwa nigi-nigi tau magala massempajang berjamaah ki masigi, ini jaminan dari Nabi. Ko magalai massempajang berjamaah ki masigi, pertama, Nabi mengatakan, "La yusibuhu faqrun fi dunya." Iyatu to magalai massempajang berjamaah ki masigi, pura de'na kasi-asi tuo ri wanuwa lino. Coba mama. Engka na kira-kira dibilang magala mabberjamaah ki masigi, melo kanre na de'na ganna ada lagi. Tidak ada kan? Engka ni rita to magala massempajang melo mabbalanca na de'na ganna ada balanca. Tidak ada. Yang paling banyak to mega orang parana na itu balanca. Kenapa? Taddengi barakka sempajang berjamaah. Yang kedua, Nabi mengatakan, iyatu to magalai mabberjamaah ki masigi, iyatu to magalai mabberjamaah ki masigi, naseng Nabitta, al jannata bila hisabi, ipatamai suruga tanpa melalui yang namanya hisab. Coba bayangkan. Makanya itu, Bapak Ibu, yang kedua yang kita ambil, kembali saya mengatakan bahwa atinulu pije massempajang berjamaah ki masigi. Cuma di sini masalah sholat ada perbedaan sedikit di sini. Ini pernah terjadi beberapa malam yang lalu. Ini pengalaman saya. Saya pernah takziah daerah Suppa. Waktu itu saya singgah sholat di daerah Tirobulu. Kan masjid di sana rata pinggir jalan. Waktu itu saya disuruh jadi imam. Nah, tolong baik-baik perhatikan di sini. Biasa tuh ini, pertama kita mau massempajang, terkadang kita bawa HP seperti ini kan. Ammoni aro HP. Dalam kotak bambi moni. Padahal itu mengganggu. Boleh itu seumpama contoh, kan, berdiri moni HP we. Ilalang apa kantongnge. Ndak apa-apa itu HP yang ada di dalam kantong, ilalang kantongnge, kan kita tahu sekali HP seperti ini kan. Kita hafal mati itu kalau saya tinggi sebelah kiri berarti warna merah. Kalau yang sebelah kanan berarti mengangkat. Kamu ilalang di kantongnge tapi se perasaan saya makanya ini warna cella, iya matikan itu. Nah, pertanyaan sekarang, apakah kita boleh berbuat sesuatu dalam salat? Nah, engka sia waktu Nabitta, dia pulang dari berperang, lisu pole mammusu Nabitta. Tetapi waktu sempajang pertama ada yang mengatakan, "Okko tengngana darah." Ada juga yang mengatakan, "De'na di tengngana darah, tapi di tengah padang pasir." Karena sahabat makkeda, "Ya Rasulullah, bagaimana nanti kalau kita sementara salat, lalu ada hewan yang mematikan?" Nah, dua hewan itu yang sangat ditakuti di zaman Nabi. Pertama, ular hitam. Yang kedua, kalajengking. Jadi, makanya Nabitta, ya, ko engka matu umpama ular lalo, de'na marigaga, mugatta bangkongmu, muwattai. Ini membunuh. Boleh mugattangi bangkongmu atau mucukke mupabelai atau sise munoi. Nah, sekarang jangan kita orang bilang mengatakan ada sini itu bilang maka de ko itu pale de itu baik namarigaga ko baki bangkong tama masigi. Ndak usah. Kita sekarang ini de nengka ula mettama di masigi itu tidak ada. Tapi yang mengganggu kita itu dalam sholat adalah HP. Sama saja waktu saya pimpin sholat di sana, iyaro panguppuku ro, malencengngi, lupa itanya sambungan, aku kasih sambungan. Katanya ro, ada bapak-bapak itu ndak tahu video mobil itu. Saya juga heran sekarang, apa ro kok masuk pada berjamaah di masjid? Nah, dia nggak tahu melo mundur ndak ku imam. Tuli kosongngi. Engka mani to leppang, attottongi monri di belakang saya waktu itu. Nah, itu HP-nya persis bunyi yang ada di samping kiri sekarang. Marau ini ya HP-nya deh. Sementara saya pakai panguppu, jadi panguppu ya, tadinya sambungan aku kasih sambungan nih. Sementara di belakang ada yang menghamar, jadi tuli goreng ya, rupanya mau buka teh. Subhanallah, betul nah salah Ustaz. Subhanallah, dalam hati saya itu, dia ada yang sampai teh. Nah, kaji yang goreng subhanallah, nangka timon di tuli HP, nanti dipaganggu. Makanya saya mau pesankan, kita ini daerah terpencil, jangan sampai kita masuk di kota seumpama, sama di kota ini melo pabbura atau ada kepentingan yang lain, yang lupai munu ya rodadana kita, tiba-tiba sementara kita salat, bunyi itu HP, boleh. Dena marigaga, tala bawang ni aro HP ta, baru kita matikan. Aja takkai, apa ko takkai, ko lalengi dia takkai, halo, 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 itu mengganggu. Makanya lebih baik kita yang terganggu daripada moni itu dimulappasangi moni, Seddi masigi na kaku itu, kalau marukku. Coba, makanya jangan terlalu kaku memahami, itu boleh. Tapi yang paling parah aja nakkada ya, mungkin terpaling terbawa kampung, kagak udah tahu. Beda lah, udah. Cuma yang mengganggu itu HP yang paling parah. Yang kedua sekarang, anak-anak. Kalau saya ditanya itu, ada yang mengatakan bahwa iya kuanana ipatama masigi lappa selesai ri amarema. Kalau saya itu mengganggu kekhusyukan dalam sholat. Makanya ya tuh, engka tuh anak-anak ibawa tama masigi tellu rupa. Ada anak-anak seumpama umur 2 tahun sampai 5 tahun, ada 5 tahun sampai 8 tahun, ada yang 10 ke atas. Kalau yang pertama umur 2 tahun seumpama sampai 5 tahun, itu ndak usah kita bawa ke masjid, apa, maka lari lebih. Ini terjadi sama saya. Pengalaman saya itu banyak masalah sholat di masjid anak-anak umur-umur seperti ini. Saya simpan saya punya HP, angka HP ku malappa. Kade okkoro yolo, na engka anak tuli lari. Jadi ini masuk aja, tuli kada bagi larangan. Karena kenapa tuli dia ini jangan gitu. Cuma ganggu. Makanya kalau kita berpaham, makanya tidak ada nanti si masigi ko anak-anak ya, kalau saya ada tiga tingkatan itu. Kalau umur 3 tahun ke atas sampai 5 tahun, nggak usah dulu dibawa. Apa pun kuat aja mu marema, alena tu kuat ya kali. Coba kalau umur 10 tahun ke atas, seumpama, na engka marema, itu dia anak-anak ya. Coba. Makanya Bapak Ibu, sekali lagi saya mau katakan, sekali lagi saya mau katakan bahwa atinuluki ri tujunna riasengnge sempajang, sempajang berjamaah. Yang selanjutnya sekarang, nah ini masalah piutang, piutang. Makanya itu bagus kita sebetulnya itu sebelum kita takziah seperti ini, bagus itu kalau ada penyampaian bahwa sebelum kita mulai atau sebelum ayahanda atau amboku indoku yang tarai lorki buruna, jangan sampai engka inrenna, yarega engka pappinrenna, na dena sempa waja, tolong dilapor sama kami. Itu bagus yang seperti itu. Karena kenapa? Ini masalah utang piutang, Bapak Ibu, sangat penting. Penting sekali. Kenapa saya mengatakan penting sekali? Ada hadis mengatakan, "Iza mata al-abdu talaqqa ruhuhu arwahul mu'min." Ternyata itu orang yang meninggal itu, Bapak Ibu, Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, ada gurunya namanya Imam Ibnu Taimiyah, dia mengatakan bahwa ternyata itu ruh orang yang sudah meninggal, dia bisa bertemu dengan ruh orang yang masih hidup. Saya ulang, ternyata iyatu to matewe, ruh orang yang sudah meninggal bisa bertemu dengan ruh orang yang masih hidup. Berbicara masalah ruh, wallahu a'lam, Puang Allah Ta'ala bawang missengngi. Tapi tidak mungkin ulama seperti Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah membuat ini kisah lalu dimasukkan di dalam kitabnya. Contoh pertama, mimpi masalah ketemu ruh orang yang meninggal. Kalau ada yang mengatakan saya tidak percaya dengan ruh orang yang sudah meninggal ketemu dengan ruh orang yang masih hidup, saya tidak percaya dengan mimpi karena mimpi adalah bunga-bunga tidur. Apalah arti sebuah mimpi kalau saya ditanya apa arti sebuah mimpi? Saya mengatakan mimpi itu berarti. Tiga bukti, buktikan sendiri. Azan, tahu azan kan? Ya, Allahu Akbar. Kedua, asyhadu an la ilaha illallah. Kalau kita mau cari ayatnya, 114 surah ilalang Al-Quran. Saya ulang, 114 surah di dalam Al-Quran, 30 juz. Pendapat yang paling kuat, ayatnya itu kurang lebih 6666 ayat ilalang Al-Quran. Tidak ada ayat yang secara langsung, degaga ayat secara langsung paui, maka deko-beko massempajang, kumandangkan azan, itu tidak ada. Coba bayangkan. Masalah hadis, pernah dicari, ternyata tidak ada juga hadis yang secara khusus yang menyinggung kalau kau mau sholat di masjid, kumandangkan azan. Karena kenapa? Itu azan, Bapak Ibu, ternyata hasil mimpi. Hasil mimpi. Saya temukan itu di dalam kitab Sayyid Sabiq, Fiqhus Sunnah, juga karangannya Profesor Doktor Wahbah Zuhaili, Al-Fiqhul Wadih wa Adillatuh. Dia mengatakan bahwa iyaro Nabitta pernah dia duduk seperti ini, tudangi Nabitta sibawa sahabat. Salah satu ada sahabat yang mengatakan, karena waktu itu nasaba na to massempajang, ada yang sholat sebelah kanan, salah-salah yang massempajang iyaro waktu. Makanya ada sahabat mengatakan, "Ya Rasulullah, aga wedding ipigau, nasipulung maneng iyaro to massempajang, engka sebelah kiri, engka sebelah, salah-salah to massempajang. Aga wedding ijama, nasipulung maneng iyaro to mancaji seddi na barisan to massempajang." Engkana makkada, "Ala ko lonceng mutette." Engkana mate kae aja pada kaki Yahudie. Engkana makkada, "Iko toko mala lonceng, ala ko tarompe muburungi." Engkasi makkada, "Aja pada kaki Nasranie." Tidak ada solusi, makkada Nabitta, "Ko makkoitu pale, tena pada ko tolo matinro." Pulang tidur. Di dalam kitab Sayyid Sabiq Fiqhus Sunnah, kalau tidak salah itu Abdullah bin Umar paling pertama itu melihat dalam tidur. Apa ya, karena Allah ilaha illallah, lettu coppa'na. Maka larilah ini Abdullah bin Umar. Napuang iyaro sahabat lo ulana Nabitta. Sebelum sampai, ada sahabat, nakkeda sahabat, "Iko melo lari?" Nakkeda sahabat, "Sewaktu saya tidur, ada yang mempelajari." Engkana sappa guru, Kak, makkeda ko meko sipulung matampai, engkana ko Allahu Akbar. Makkeda sahabat, "Iya, katulu-tulu tu, pada-pada tu iya tu mitai." Coba bayangkan. Jadi ganna ni dua, nakkeda lettu bolana Nabitta, nakkeda, "Ya Rasulullah, ketika kami tidur ada yang mengajari seperti ini." Makkeda Nabitta, "Ai, kamu je tu iya, engka tu toppa guru ka pada-pada mitai." Coba bayangkan. Makanya kalau saya ada mimpi yang boleh kita percaya, ada mimpi yang tidak boleh kita percaya. Kita bawa ni tergantung apa pun mereka. Coba. Nah, ini sahabat, dia meninggal. Nah, ini sahabatnya yang masih hidup ketemu dalam tidur. Sekali lagi saya katakan, berbicara masalah ruh, wallahu alam, itu persoalan ghaib. Tapi Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah menceritakan di dalam kitabnya bahwa engka sahabat ketemu dalam tidurnya, natanai nakkeda sahabat, "Aga nagauka ko Puang Allah Ta'ala, apa mati no makkokkoe?" Nah, ini sahabat, dia mengatakan, "Bagus saya punya tempat sekarang." Maka dia sahabatna tuoe, "Eh sahabat, kenapa ada bekas warna hitam di lehermu? Magi nasana engka malotong ari ollommu di lehermu, padahal semasa engkau hidup di villa, contoh, semasa engkau hidup di villa, degaga malotong ri ollommu, magi na mate mani ko nappa engka malotong ita, apa itu?" Maka dia sahabat, napuang kai sahabat, "Ini yang bekas warna hitam di leher saya, ini adalah bekas utang saya. De nasa kusempa waja ri wettu tuoku." Coba bayangkan. Yang membuat kita penasaran sekali, ini ruh orang yang meninggal, dia berpesan. Ternyata iyatu pale nyawana lapong to mate bisa berpesan kepada ruh orang yang masih hidup. Orang-orang dulu kita itu pada-pada tomatoatta, seumpama umur-umur seperti orang tua kita ini, biasa itu sering kita mendengar makkeda tulu-tulu ke ya wennie, kuita indokmu laleng tinro, ya apa tu napappasangi kada pisawi minum asam pajak. Biasa seperti itu kan? Itu salah satu petunjuk, wallahu a'lam bishawab. Nah, ini sahabat, dia berpesan ke sahabat, "Ini bekas utang saya." Tolong didengar. "Ini bekas utang saya. Kupasang ko nasang, puangngi nasang baineku, tanya istri saya. Di bawah tangga saya itu ada sebuah kaleng yang saya tutup. Engka nasang balle kulamma wettukku tuo. De apa nangka kukaui wettu mateku sampai saya meninggal, puangngi baineku loko kai isi bawah. Ketika engkau gali, kau temukan satu kaleng, ilaleng iyatu balle'e engka tu matu dui muruntu 50 dirham. Kalau kamu temukan uang 50 dirham, kau tanya kau punya tetangga, tanai iyaro bali bolae, engka tu inrakku 25 dirham." Nah, ini sahabat ketika dia terbangun, loi bolana bainena napuangngi nakkeda, "Coba-coba gare, kai iyawana addengnge." Makkeda bainena, "Untuk apa? Kai-kai bawani monripi." Nah, ternyata digali di bawah tangga, ditemukan satu kaleng. Heran dia punya istri, nakkeda sahabat, Siapa yang memberitahu kamu bahwa gali di bawah tangga, ketika kita gali, muncul satu kaleng?" Maka dia sahabat, "Kalau memang betul ilalenna iyatu balle engka matu dui 50 dirham." Ketika dibuka itu kaleng, ternyata ditemukan uang 50 dirham. Penasaran istrinya, maka dia sahabat, "Kenapa kamu tahu?" Makkeda iyaro sahabat, "Ini adalah pesan suamimu yang sudah meninggal. Saya lihat dia di dalam mimpi. Napuanga makkeda kai engka inrekku karena di lehernya berbekas warna hitam. Iyaro naseng tanrana inrenna na de'na sempa wajai. Makkokkoe naseng loko gare tanai iyaro bali bolamu engka tu inrenna lakkaimu 25 dirham." Ketika ditanya, nakkeda sahabat, "Engka tongaga lakkainna, engka tongaga biasa inrenna lakkaikku wettunna tuo na de'na sempa wajai gangka matena?" Makkeda iyaro bali bolae, nakkeda, "Iya, engka memang tu inrenna lakkaimu lettu makkokkoe, itu nawajai." Maka dibayarkanlah dia punya utang. Berjalan beberapa malam kemudian, ini sahabat kembali dia mimpi. Naita silaleng tinro, nakkeda sahabat, "Magi naseng lanya naseng iyaro bekas warna malotongi hitamnya di lehermu? Padahal beberapa hari yang lalu engka malotong, magi nalanya?" Makkeda iyaro sahabat, "Asa pura namuajakan inrekku, coba bayangkan." Masalah mimpi, Bapak Ibu, ketemunya ruh orang yang sudah meninggal, wallahu a'lam, itu persoalan gaib. Tapi de'na iya manenna aga-aga ite laleng tinro makkeda de'na iya teppang. Sering saya sampaikan, ada mimpi yang tidak boleh kita percaya, yang mana itu contoh. Beberapa bulan yang lalu itu, saya dulu aktif itu pengajian, ada ceramah saya dulu itu setiap ba'da asar, ilalang lembaga, di rutan. Dulu saya itu setiap bulan saya masuk di dalam di sana, tapi dikritik kan. Tama macceramah koro. Pernah saya bahas ini masalah mimpi, engka bapak-bapak koro makkeda, "Ustaz, iya naseng iya magalaka naseng iya katudu-tudu. Sering saya mimpi, cuma mimpi saya aneh." Saya pancing dia, "Bisa ko ceritakan mimpimu?" Makkeda iyaro bapak e, "Setiap subuh Jumat, iya naseng ko subuh Jumat, Ustaz, selalu saya bermimpi tuli katudu-tudu karena ko subuh Jumat. Yang membuat saya takut, subuh Jumat pi ku mimpi. Yang kedua yang membuat saya takut, selalu saya melihat ular." Jadi iya te katudu-tudu tuli ula mi nita subuh Jumat. Jadi ko banni te ri masigi e, menre ni iyaro ulae, ri birinna iyaro bujungnge, di model, na model alena iyaro ulae, mabettu nomoro 7. Jadi makkeda iyaro bapak, "Berarti Ustaz, berarti iyaro mimpi subuh Jumat, ula menre ase birinna bujungnge, na model alena, model nomoro 7, berarti sio pitu melo menre ko." Wah, itulah mimpi yang tidak boleh kita percaya. Dalam hati saya, "Paboto iya bapak." Apa na mega bicara monri mega tua. Hah? Mega aga. Cuma makanya saya katakan, ada mimpi yang boleh kita percaya, ada mimpi yang tidak boleh kita percaya. Wallahu a'lam bishawab. Boleh jadi ini almarhum seumpama, karena dia masih muda seumpama, atau orang-orang tua kita. Pernah saya katakan di belakang bahwa ruh orang yang sudah meninggal itu bisa menyesal. Bisa menyesal. Boleh jadi dia memberikan wasiat melalui dengan kerabatnya. Engka bali bolana wettunna tuo maladde ni wasipoji, engka po anak-anak, engka po na magala ku gauja. Tama wettu sempajang, de nengka nasempajang, tuli maneng ni kokkong, dome ni tuli tete. Boleh jadi dia memperlihatkan dirinya dalam mimpi, nakkeda, "Puang iya tu appokku, aja tuli maddome-maddome, engka kai amai manrasa-rasa." Coba bayangkan. Allahu Akbar. Makanya yang terakhir, ini yang terakhir. Ini pesan saya seumpama. Ini ibu e. Ada itu istilahnya, saya tidak tahu di sini. Katu koloki mangantara tomate, engka ita tana ipelle itu kan? Iya. Berapa bundar itu dibilang? Tiga. Kalau saya, jadi ko de tapalai bacana, ko de ini ada bana tajaman. Iya. Nah, kenapa? Ini pernah terjadi beberapa bulan yang lalu, ini terjadi di pengalaman saya. Di kampung saya itu, Bapak Ibu, jujur saja, saya seorang khatib. Jadi iya, di kampung ikatte ka. Makanya saya itu kalau dipanggil acara takziah atau acara-acara pemalepe na maksudnya biasa saya itu berbohong. Muni acara bukan itu angka. Karena kenapa kita terikat? Nah, pernah satu waktu di kampung ada yang meninggal. Dari pihak keluarga meminta, "Nah, Ustaz, ini mati mau baca surah." Pernah saya sampaikan di belakang, kalau ada orang yang meninggal kan biasa kita mengaji di kuburan kan? Empat surah itu surah Yasin, Sajadah, Ghasyiyah, Al-Mulk. Nah, saya diminta mengaji di sana. Waktu itu saya katakan, bilang, "Tapi Bu Haji, kuadding ya aja na jolo na ya mengaji apa nih kamu wadding." Maka itu mau apa sih, mau zaman terus ke lau. Waktu saya itu sudah maturang masjid, masuk mati, saya pulang ke rumah. Saya ganti saya punya pakaian. Kalau saya di kampung itu jarang kita temukan, jarang kita temukan saya berpakaian seperti ini. Banyak tetangga sahabat-sahabat saya, mega bali galung kowe, tetangga bawang ni itu bali galung tu. Maka model ini harus sampai ke kampung. Nah, tanya saja dia. Selalu pakai celana pendek, saya punya baju itu tidak ada lengannya, baju Pak Polo. Kita itu di sini kalau pakai topi daunnya di depan kan? Oh iya, di kampung ini kok itu topinya di belakang. Terbayangkan kadang-kadang saya, karena saya tidak mau ketahuan. Nah, waktu itu saya model saya seperti itu, loka tiburue, loka mite tengkro. Kalau saya nanti malam disuruh takziah, ngangka matu makkeda saya mita tengkro undang. Ya, saya temukan betul. Maka tu purani bacani, purani baca talakki ni RT. Purani ki mangaji, tudani ku imam pura mabbaca talakki. Ketika selesai, malani tellu kalebu tani ku imam itu katte semua keluarga-keluarga, ada ibu-ibu itu saya hafal sekali, tellu isi bayar ibu. Pertama dia pakai sandal warna hitam, massandala bolo, marro bolo, majilbab loto, makkata loto, makkacamata loto, maroto mana napake arujung. Alena na malatana tellu, nainappa nabuang bawang mi ero tanae. Makanya saya katakan, iya ni ko de teste, ya aja natajamai. Sedangkan ipaletti ni atu tanae nangke baca. Maka pai tabuang bawang, de nami ibuang. Coba. Makanya doa, kalau kita mau letakkan itu tanah di sana, angka tu bacana. Kita tikkengi. Tanah pertama itu ipallebu-lebui bacana minha khalaqnakum. Palettinni, aja tabuangi. Tapalani. Yang kedua, tanah nomor dua, ipallibusi, nainappa ibaca, wa fiha nu'idukum. Tapalani. Insyaallah. Yang ketiga, ipallibusi, nappa ipaletteng, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Iyaro ibaca, dena melo ipasipulung tellu, nappa ibuang. Iya. Ko de tamacca bicara Ara, nakatana itu Ara, itu bicara Ogi ni mani. Bicara Ogina, minha khalaqnakum, palettingi, artinna, pole okko kita nae dipancaji. Semua manusia berasal dari tanah. Itu kan. Minha khalaqnakum, pole okko kita nae dipancaji. Nomor dua, wa fiha nu'idukum, okko to kita nae ipalisu. Semua manusia ketika dia meninggal, maka dikembalikan ke. Makanya itu ya, tu passabarang. Kalau ada kapal sementara mengudara, maka luttu, diperkirakan dia okkoi tangana tasie, maka diperpanjang. Dia lettu petugas untuk sappa, karena kenapa? Asalnya dia dari tanah, dia mau dikembalikan. Aja sinai itu bila ko mati bali bolae, aja sitapuangi tapaloppoi suarata kai mita muruppai de, jangan. Yang ketiga, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Okko toki matu tanai ipatokko dalam keadaan waktu yang berbeda. Coba bayangkan. Masalah mengaji di kuburan, masalah mengaji di kuburan, Imam Ahmad bin Hambal, seorang ulama yang paling besar. Imam Ahmad bin Hambal pernah memasuki area pekuburan. Pura tama ilalang koro pakaranganna kiburu sibata habakna. Ketika Imam Ahmad bin Hambal saya temukan di dalam kitab Irsyadul Ibad, tadi saya baca. Imam Ahmad bin Hambal masuk di pekarangan kuburan. Engka tau buta naita mangaji ri kiburu, coba bayangkan. Ternyata orang-orang buta, iyaro to buta e ri zamanna Nabitta di zaman dulu itu ternyata pakkapala Korang. Nah, iya idi makkokkoe to buta e, makkokkoe ri Penda pakacapi ni. Ini salah. Orang buta dulu pengaji. Makkokkoe naseng gurutta pakacapi mega to buta e makkokkoe. Nah, Imam Ahmad bin Hanbal waktu itu napuanni sahabat contoh. Sahabat, kalau to buta mangaji loko puang iya ro de, aja mo mangaji okko tu. Nah, ini sahabat karena yang memerintahkan dia karena ulama disegani, maka laoni sahabat, nakkai sahabat, engkaro Imam Ahmad bin Hanbal. Iya to butai gemetar dia. Karena kenapa? Ulama besar yang menegur. Kale, sahabat, engkaro Imam Ahmad bin Hanbal, alena puanga makkale aja mu mangaji ri kiburu. Maka pulang ini orang buta lisui. Pagi mangaji. Ketika Imam Ahmad bin Hanbal meninggalkan itu area pekuburan, nasalai iyaro kiburu, ini sahabat dia bertanya, natanya Imam Ahmad bin Hanbal, "Wahai Imam, imam, kata imam di zaman dulu itu sederajat dengan kiai." Makkedai sahabat, "Wahai Imam," ngomong Imam Ahmad bin Hanbal bahwa, "Wahai Imam, apakah engkau mengenal seseorang yang bernama Bashir?" Maka Imam Ahmad bin Hanbal, napuang iyaro sahabat, nakke sahabat, "Apakah ada sesuatu yang dikatakan Bashir kepadamu?" Bashir itu adalah salah satu sahabat orangnya sikat. Biasanya sikat orang terpercaya. To macca, matanre apala Quranna, banyak hadis dihafal, dia lebih pandai daripada saya. Jadi makanya Imam Ahmad bin Hanbal, itu Bashir adalah orang yang sikat lebih pandai daripada saya. Maka dia sahabat, "Wahai Imam, sesungguhnya Bashirlah yang memerintahkan orang mengaji di kuburan." Maka Imam Ahmad bin Hanbal, "Sahabat, ko makkutu pale, loko puang iyaro to butai, suro lisu pe mangaji ri kiburu." Coba bayangkan. Makanya boleh, boleh. Makanya pernah saya katakan di belakang bahwa yang bagus kita baca itu kalau pergi kita meloki massiara kiburu, itu surah Al-Fatihah, surah Al-Ikhlas tiga kali, surah Al-Falaq, dan surah An-Nas. Baru baca terakhir, "Allahumma auzil sawaba ma qara'tuhu ila fulani." Appalanna baca Quranku atau surah Yasin yang kita baca itu, niatkan pahalanya, sebut namanya orang yang meninggal. Ya, seumpama mate ni indo'ta, mate toni ambo'ta, engka tona neneta, amoni tetap kumanang itu parillo doang. Makanya ada doa itu sudah merangkum, natikka manenni. Biasa tu ko puraki mallappang kan? Di kampung saya itu masih ada dua tiga orang yang seperti itu. Biasa ko puraki mallappang. Kemarin selesai saya Idul Adha di sini, sudah sholat duhur, saya sampai di kampung. Selesai sholat duhur, matinro-tinro ki cinampa, engka ibu-ibu mangobbi, "Loki olo bacakka nanre." Nah, waktu itu saya sudah ambil semua karena okkoi ruang tamu yang membaca. Ternyata rumah tu ko pura baca di ruang tamu, atau mati lalap posi bola. Nah, saya sudah ikat semua di sana itu doa. Apa tadi cawe buang atau apa? Saya tidak melarang membaca, dia tak, dia awak dari itu membaca, ko posi bola itu boleh. Iya mi nasala ko ipakarama iya tu posi bola. Tu ilecu, ilecu, ilullu, ilullu. Engka posina punna bola de nengka ibaccingi. Contohnya, tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Makanya saya katakan, kalau kita baca doa seperti itu, nak napuakki punna bolae, makkada biasa tellu baki, ada yang empat. Maka tu tau nala sara, kadane untuk warialana, nenekku apa Ariang Parita monro contoh. Ya, nuna pole lakkeku ya manitukku umpama, Pari yang mani monro. Ya, nuna nene uttue, ya, Bekka Bata monro. Tahu saja lah, talette-lette mana kada warialana, apa nenena, pole Parita umpama, Allahumma fir lahu warhamhu wafi. Lette siki Allahumma fir lahu warhamha, lette siki Allahumma fir lahu. La ilaha illa, ada doa itu menyambung nanti kemarin nih. Apa itu doa? Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Makanna manenni ri Parita, Mattiro Bulu, Batu Rappa, ya, Tulitu, ya, Batu Kiki, nala manenni atu. Tapi niatnya kita yang bagus dulu, warialane anu. Tapi kama Allahumma fir lahum warhamhum. Baru-baru ini kemarin ada yang ngantung diri tiga kan? Nah, itu sebetulnya bagus disingkat. Seumpama terjadi, makanya diundang takziah itu, engka tau koro Koga Utara, ndak usah kita sebut dia kampungnya mana. Lucu dia, tempat kami cawe ya rote, mate lakkenna, maka mengaku bainena. Jadi makkeda ro mangita, lakkenna na jompa pertama lagi. Jadi ro waktu kedua masuk aja, apa dua mate. Padahal itu boleh satu kali. Apa kami lakkenna? Boleh pertama lakkenna. Passu sitaro saddina WC. La ilaha. Pertama benewe. Jadi tamamana kita memang kira-kira dalam hati saya. Ada teman saya itu yang di kampung. Karena dia bukan dari, de' nengka massikola magguru agama. Kan mate kada mapa kira-kira Ustaz, waktu sama sompana tappa kedo iyaro karandana lakkainna mo kakamu ya Allah itu. Padahal itu boleh, boleh, boleh digabung. Seumpama dua, dua pemakai seumpama. Kita lihat dulu, kita lihat. Cari yang mana paling bagus amalannya. Seumpama contoh, engka tau dua mate seumpama, pada-pada maneng oroane. Nah, pada-pada maneng magala masuk bere jama. Apa nanua? Tega yolo, tega monri. Ya, bagus itu kalau dijejer. Yang pertama cari dulu yang paling tua. Seumpama engka makkiumuru, apa rata-rata te jate tu mate mattama pada-pada umuruna. Iya pale ko engka pada umuruna, pada-pada tanggalana, pada ulanna, tidak mungkin tu pada mannena iya tu. Sampai engka seumpama macoai sijang. Ah, iya tu yolo macoai sijang. Yang kedua, amo macoai seumpama tapi ko jarang massempajang bere jama, monri-monri. Alena mutari monri. Seumpama engka kallolo, mate apu ambona, na ambona seumpama passau manu. Iyana tette asera domi mi tuli goco, ai tari monri. Alana kabale yolo. Seumpama. Ya, mapani ko pada-pada seumpama, magala massempajang, magala mappuasa sunnah, cari, mesti ada amalan-amalannya itu. Sampai tega magala massempajang tahajud seumpama, tega magala massempajang duha. Kalau sudah ditemukan, dia alena namonri yolo, alena yolona iku imang. Nah, masalah niat. Niat. Ko seumpama duai, siddi oroane, siddi to makkunrai. Apa nanua niatna, Ustaz? Terlalu boros itu ko mutappui makkadae wakkatta massempajangengngi seumpama oroane, pake hu. Nappa mupausi maita ti, maita tani, seumpama maita ti. Kalau digabung antara laki-laki dengan perempuan, gabung saja. Pakai maita tani. Nah, yang mana itu? Tapi ada tu kita apa lagi, apa pada tu ko millau doa kita pamati masalah dua. Contoh ni kejadian ramai. Nah, masalah doanya itu, itu saja kita pakai dan ihum. Allahummaghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Jadi tagaki anak kamapa lai, nalena tuli batu. Coba, jadi makanya Bapak Ibu, persoalan-persoalan seperti ini masih banyak sebetulnya. Tapi majak toko manamping. Apalagi ini kemarin, nggak fokus kita ini. Ini acak-acakan saya punya materi ini. Ya, kepamati waktu nih, Pak Tarusi. Masih banyak yang belum saya bahas, Bapak Ibu. Doanya itu, ko ipatame te, masalah memandikan, dikafani itu, Bapak Ibu, cara mengkafani itu luar biasa itu. Ini makalai makkewalung, pengajar lari bagi tawalung, isi Rasulullah katakan apa? Kita nanti di hari kemudian itu saling membanggakan tentang kain kafan. Idza kaffana ahadukum akhahu falyuhsin kafanahu in istata'a. Jika kalian membungkus saudara kalian, rapikanlah pakaiannya, karena kenapa? Kita nanti saling membanggakan di hari kemudian. Pada ini ibu kalau ibu tinggi, sitiro-tiro ki bali bola, kare kanja apa bajunna yanu, sikanangan, makkotoni matu-matu resso ri monri, kare kanja apa bajunna yanu, walungi pati monri na coba. Makanya yang kita tanya, macam mana moga tu mati pati monri, tawalungi. Kenapa ini sering terjadi? Biasa ibu imang, ibu katte, ko maccori pawalungi. Biasa tu ko mate te, lorong ite. Tambai lampe. Makanya itu didiamkan sekitar 5 menit atau 7 menit, baru kita ukur. Aya na pucukna nyawana, kenapa tak pada ukur? Biasa itu malabbi. Ini pernah terjadi ini. Iyaro pu imang, nah, langsung nateppa iyaro pawalung. Nah, padahal lorong ite. Jadi kalau ditarik di bagian kepala, pite ajena bangsa sijakka. Digatta di lo yawa, pite lupai. Nah, bagaimana solusi seperti ini? Tidak usah kita pakai aja lah, takkada ya biar iyaro papewalung apa dia kan, tidak usah, mubasir. Tidak apa-apa, dahulukan bagian kepala, kata bang menre. Usappu pawalung iyaro wettue, tidak apa-apa, kain biasa saja kita pakai, kuangka lipa seumpama lipa batu, dia aku dipakai. Makanya, mari matu itu di, yang apa matu waktu ni bakal. Mudahan apa yang saya sampaikan, kesimpulan saja Bapak Ibu, salah satu ciri penduduk penghuni surga yang masih ada hidup sampai sekarang, ada tapalabe batu adina aha ina tinro narekko de'na pura iya tampang sininna to pura iya wa madosa iya roni. Yang kedua, perbanyaklah zikir kita. Saya minta Bapak Ibu amalkan ini zikir ini. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Yang kedua, ambil salah satu di antaranya. Ko de tolle makkeda pamalampe, tapalai maponcoe. A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaqa. Saya berlindung kepada Allah. Ini magalai mamotoro yang selalu kita bolak-balik, tapi bagus kita amalkan ini. Mudah-mudahan Allah kita melindungi dan lindungi Puang Allah Ta'ala pole ri aga-aga melo'i mappeja. Yang selalu merasa was-was di dalam hatinya, amalkan saja ini, aja tapalama jubba matanna essoe, aja to mupalama labu matanna essoe, narekko de mubaca akkatellu, akkatellu bawang. Yang ketiga, ciri-ciri tanda-tandana tau esie surugae, aja tapaddibola ilalang atitta sipa biasanya mangoa, maciccing. Makkeda mappammula jamanna Nabi Isa, lettu makkokkoe, de'pa tu gaga napassalama biasanya to mangoa. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan itu mabbarakka, kepada waktu yang mabbarakka. Pura bade, itu pada salama dia tu teman teman lebih-lebih bahan dalam waktu yang insyaallah. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.